La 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 la. Pare di gurus pare ay. Pre! Oy, Mayong gabi, pre. gabi mare. Ano man ang imo dala mare? Takuri, pre. Prinda mo naman na sa akon. Way ko gabaton mare takore kag lata. Ay, hindi ko niya iprinda, pre, ya. Mampang tayong dua. Anong hampang? Lata. Patindugon na na. Ah, Pasundla ko bala na, pre. sulod mare, Ay sulod. na, ano man nga. To hindi man kabalo mag-atipan sang manughampang. Bulingon man na mare. Gani, pre. Mapungko ko ni pre, ha. O sige mare. Amo ni pre, oh. Amon ta na lata, pre. Oh? Kung matumbagan hindi mo patindog, bulingan ta ka. Ay, kadamak-damak nga hampang gali mare. So, hindi ko mapatindog, bulingan mo man ko. Agay! Sige ah, bato ah. Bato ah. Bata, Oo ah. nag-practice na ni Kagina, pre. Nag-practice na ka? Oo, nag-practice ko, pre. Gina dito, ho. Nang lada Samon. daog ni. Nag-practice na kong daan. Kay antes ko makadto di, pre. Pihugin ni daog, pre. Ba, amo gali may buling ka mare. Gidala ko gina, pre, halin-halin sa balay, pre. Tikanogo nes nawong ko nga nagamaksipil nga daan eh. Hugasan mo lang, pre, tapos nudnuran mo naman liwat Mare maksipil. mare, gamaksipil ko tapos nag-sunblock pa ko nga daan. Tiguba lang ni sa buling. Sunblock man, pre. Hindi man na sunblock mare. Sunblock, black, oh. Takore black. Oh, takuri black, halin sa baga, black. Oh, sige mare. Te, ikaw una, pre. Ako na. Oo. Titanda ko ni Maria. Ga-practice mo na sa balay, pre. Sige. Gibe. 1 round. Gibe. Ayaw di ma. Gamay-gamay lang mare. Ikaw na pod mare. Ako, pre. Ako, pre. Dinim patag-patag, di man. Dirig ko sa patag-patag para sure, pre, bla. Ay! Iskot, pre! Gamayo lang, pre. Gamay lang to mare. Gibe? Wai, pre. Wai, pre. Ako naman, pre. Hala, may tuko na, pre. Why Oh, tindog, pre. Tindog. Wala man ko kita mare. Tindog, gidya. Kita mo na, oh. Natindog? Oh, tindog. Isa lang ka muna, pre. Sus, tindog na yun, pre. Grabe ba? Nakascore gid man sa ba? O, banyusan ta ka, pre. Kay natindog man, pre. Ikaw naman, pre. Butalo gid ay katindog. Double na gid mare. Ako naman, pre. Ako naman, pre. Huwag hapon, pre. Dinaya man na mare mo. Ako gihapon. Swerte lang gid ka mare. Ako gihapon, pre. Grabe naman na, pre, nga kabutalo sa imo, pre. So, hindi ka nagidya ka shoot siya. Tingala ko man. Shoot ganing gabi, ang lata lang. Shoot. Way gid, pre. Gid, pre, ah. Oh. Ano man na mare? Ay, grabe na gina nga pagkabuling na ya. Hindi nagid ko mare makabalo Grabe na sa gina niya. ya do. Hindi ka nagidya. Hambal ko si mo, pre. Nag-practice ko sa balay, pre. Ayaw di ma. Grabing practice ko sa balay. Isa lang ka muna, oh. Puro tindog. Sus, grabe. Ikaw? May langit gani, ikaw ay kaka-practice, pre. Do dinaya ni mo mare nagpractice ka way mo gid ko ginhambalan. Uy, para surprise. Oo, ako naman, ha. Nago na ko mare gura. Do. Guwa na, pre. Guwa na, pre. Dali, di magpatago-tago kay. Oh, damo pabuling, pre. Damo pabuling, pre.
Ako naman. Do hindi ka nagid gura kabalos, pre. Do puno na lang yun sa buling mo na wongra. Sige lang, Mare, ah. Imo pagid na. Sige ah. Ano na, Mare? Ano naman na, pre? Ano naman na, pre? Sige, Mare, last. Ha, last, ha? Oo, isa na lang. Ako Japon, pre. Are ha, daan mo. Oh, dagdag, pre. Dagdag. Mara na, pre. Natindog, Mare? Ah, tindog na yun. Isa na naman, pre. Mare, way ka lagpok. Naglagpok. Naglagpok, Ako Mare? kayo ang lagpok. Naglagpok? Oo. Hindi na ko, Mare. Hindi ka na? Oo. Uli na to, Mare. Ulit ka? Uli na to, Mare. Oo. Perde man lang ko sa imo. Tigay ko na pagkaon. What? Ara, bitbitan na, Mare, sa klabador. Ha? Arin lang guya, pre. Ay, bo, kamahal-mahal pang imo bitbitan. Ay, napirdi ka man, pre. Bye-bye, pre. Guya, pre. Perde lang gyapon ko kay kumari. Dayaon kayo. Ay, gid ko kadaog. Kaisa lang gid ko kabalos. Iyan na lang tanan.